How many present? How many of them are present? Yeah, we have a lot of all students submitted the assignments. Okay, good. How is Nyai? How is Nyai? I think Nyai is working in NGO. Can you hear me, sir? You're asking me or who? Mimia. Mimia No, or the lady? Noin, or how do you pronounce her name? Yes. Yeah, the lady. The father is asking the lady, Yes. our secretary. Me. Yes. Yes. She's Me. working in NGO, Your yes. secretary. Okay. That's good. Okay. We can start. We can start because the other mobile phone is not working properly. I don't know, not getting connected. No problem. So once again, welcome everyone. Today we will discuss about context in communication, because context is important for communication, because we have always a situation. Communication cannot take place in a vacuum, like in the air. It always happens in a setup. It can be physical setup or cultural setup or psychological setup or even temporal setup. ဒီညတင်မဲ့ခေါင်းစဉ်ကအကြောင်းအရာဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာအဓိကပြောရတဲ့အကြောင်းအရာပေါ့နော် context ကိုကဘာအကြောင်းအရာကိုသူများကိုပြောမလဲဆိုတဲ့ context အကြောင်းအရာအကြောင်းကိုသင်ပြမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ So before we speak about context, we still go back to just to clarify as a reminder what is communication. So normally communication happens between two people or more people, or we talked about this in early way where there takes place a kind of exchange of ideas or feelings and to create mutual understanding, something common. So in short, communication connects people. Actually, the next week or something we'll discuss about do we communicate always and we connect people all. Okay ဆိုတော့ဆက်သွယ်ခြင်းပေါ့နော်ဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတာကအနည်းဆုံးလူတစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်ကြားအဲ့တော့လူနှစ်ယောက်ရှိတာပေါ့နော်လူနှစ်ယောက်ကြားထဲမှာဆက်သွယ်တဲ့ဟာကိုဆက်သွယ်ခြင်းလို့ခေါ်ပါတစ်ယောက်တည်းဆက်သွယ်လို့မရပါဘူးနော်အနည်းဆုံးလူနှစ်ယောက်ကတစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက်ဆက်သွယ်တာကနေစပြီးတော့ဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတာကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay. So let's say context is possible so that people can interpret, can understand the message clearly and effectively. လူနှစ်ယောက်ကတယောက်နဲ့တယောက်ဆက်သွယ်တဲ့အခါမှာဘာအကြောင်းအရာတွေကိုပြောကြတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာက context ပေါ့နော်အဲ့တော့ပြောတဲ့ဟာမှာလည်းပဲပြောတဲ့သူဖက်ကရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့သူတို့တိုးပြောဖို့လိုတာပေါ့နော်ဒါမှသာလျှင်နားထောင်တဲ့သူဖက်ကလည်းပဲ
ရှင်းလင်းလင်းနဲ့နားလည်လက်ခံနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ Okay. အဲ့တော့သူတို့ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာပြောတဲ့နေရာမှာ for centuries တခုကတော့ပြောတဲ့သူဖဲကစိတ်ကူးရင်ပြောတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပြောတဲ့သူဖဲကသတင်းရရှိထားတဲ့သတင်းအချက်အလက်တွေကိုပြောပြတာလည်းဖြစ်နိုင်ပါတယ်တဲ့တချို့ဟာတွေကတော့သူ့ရဲ့ပြဿနာသူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုကြားရှုံးမှုသူ့ရဲ့ပြဿနာနိုင်ငံအကြောင်းရွာအကြောင်းမြို့အကြောင်းအကြောင်းအရာတွေကတော့အများကြီးရှိနိုင်ပါတယ်တဲ့ Okay. For centuries, people have communicated on Earth, and it normally happens that how we can find a way to interpret it, especially taking into consideration the context. အဲ့တော့ဒီကျွန်တော်တို့ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတာကတော့ခေတ်ဆက်ဆက်ကတုံးလာခဲ့တဲ့ဟာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လို့ခေတ်ဆက်ဆက်ကဆက်သွယ်ခြင်းဆိုတာပေါ်လာခဲ့ပေမဲ့ခေတ်အလိုက်တိုးလာတာနဲ့မျှလူတယောက်နဲ့တယောက်ဘယ်လိုဆက်သွယ်လာလဲဆိုတဲ့ဟာကလည်းပဲပြောင်းလဲလာတာတွေ့ရတယ်တဲ့ Okay. Seconds. Okay. So, what is context? So, what is context context? is Context is a set of observable able to receive the same message. အဲ့တော့ context ဆိုတာကစကားပြောတဲ့လူနဲ့ဒီစကားကိုကြားမဲ့လူအကြားထဲမှာပြောဆိုတဲ့အချက်လက်တွေရဲ့အခြေအနေတစ်ခုလုံးကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ်တဲ့ပြောချင်တာကတော့ခေါင်းစဉ်ကတော့တစ်ခုပဲပတ်စံတောင်းလို့ဆိုကြပါစို့ဒါပေမဲ့ဒီပတ်စံဘာဖြစ်လို့တောင်းတာလဲဘာဖြစ်လို့လိုအပ်တာလဲဘယ်လိုမျိုးခက်ခဲရှိလို့တောင်းတာလဲဆိုတော့ပို့ပြီးတော့အခြေအနေတွေကိုရှင်းပြတဲ့အကြောင်းအရာအားလုံးကို context လို့ခေါ်တာပေါ့နော် Okay. So normally, context refers to where people can depend upon sharing of meaning between various people. For example, I'm speaking, now you're listening. So what I'm trying to mean through my speaking, you're able to understand what exactly I'm trying to communicate with you. အဲ့တော့ဒီဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာပေါ့နော်ကိုကသူ့ပြောပြလိုက်တဲ့အခါမှာကိုပြောပြလိုက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုခြေခံပြီးတော့ကိုပြောတဲ့ဟာကိုနားထောင်တဲ့လက်ခံတဲ့သူကကိုပြန်ပြီးတော့ပြန်ပြောတာမျိုးလဲပါဝင်ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့
နှစ်ဖက်စလုံးကဆွေးနွေးတဲ့အကြောင်းအရာတစ်ခုကိုဖလှယ်တာမျိုးတွေဖြစ်သွားတယ်တဲ့ Okay. So it also becomes context is needed to provide a kind of basis for comparison. For example, I said something, then 2 or 3 or more of you will say, did you understand what I exactly said? So when you are able to compare the message, then you are able to get the common meaning, common message. But if there is a mismatch between your comparison, then you are not able to get my communication, my message. အကြောင်းအရာကဘာဖြစ်တာလဲဆိုရင်ဒီဟာများဆိုလို့ချင်တာလားဆိုတဲ့ကိုယ့်ရဲ့အတွေးထဲမှာတော့ဘာလို့ပြောတဲ့လူကပြောပေမဲ့ကြားလူကမရှင်းမလင်းဒါမှမဟုတ်ရင်နားလေဖို့ခက်တဲ့အချိန်လိုမျိုးမှာအဲ့လိုမျိုးဟာကိုဆိုလာလားဆိုတဲ့နှိုင်းရှင်တဲ့သတင်းစကားလိုမျိုးနဲ့ပြောတဲ့သူဖက်ကပို့ပြီးတော့တဲတဲကိုကိုပြောနိုင်အောင်လုပ်တာမျိုးဟာလည်းပဲ context လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ Okay. So in short, context provides meaning to communicate in different ways. That not only one way, but it can provide different ways, meaning to different ways, different people. အဲ့တော့ context ဆိုတာကတော့ဒီဆက်သွယ်တဲ့လမ်းကြောင်းထဲမှာဆိုလိုချင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုနီးမျိုးစုံနဲ့နီးမျိုးစုံလမ်းမျိုးစုံအသုံးချပြီးတော့ငါဘာကိုဆိုလိုချင်တာလဲဆိုတဲ့ရှင်းလင်းချက်တွေကိုပြီးတဲ့ဟာကို context လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့နော် Okay. So how do messages heard and interpreted correctly? Because we need to put any communication in context, proper situation. Why? Because if communication does not have proper context, there will be a possibility of misunderstanding or miscommunication, or messages will be interpreted or understood different ways, which can affect the actual meaning of communication. So in short, context helps to heighten or enhance or deepen the understanding of the message. အဲ့တော့ context ဆိုတာကတကယ်တော့ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာအရင်အရေးကြီးတယ်တဲ့အရင်အရေးကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်ဘယ်ဟာကိုအရေးကြီးထားရမလဲဒါမှမဟုတ်ရင်ဘယ်ဟာကအယူဆတွေဖြစ်တယ်ဘယ်အရာကတော့တည်ရှင်အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့မတူညီတဲ့အကြောင်းအရာကိုနားထောင်လက်ခံတဲ့သူဖက်ကိုရောက်အောင်ပြောတဲ့အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီအကြောင်းအရာဆိုတဲ့ဟာကတရားနဲ့တရားဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာအင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်တဲ့ Let's say an example. I want to say something important thing to all of you. So what I will do, I'll say, this is important, you need to remember, or try to register it, don't take lightly. Then you will say that, oh, this message is important. Or I'm just saying for the sake of something which is not important. You may pay attention, you may not pay attention. တခါလေကြာရင်ဘုန်းကြီးက professor ကဒါရေးကြည့်တယ်မှတ်ထားကြအဲ့လိုမျိုးပြောနေဟာရှိကြပါတော့အဲ့တော့ဒီဘယ်ဟာကတော့အရင်အရေးကြီးတယ်ဘယ်ဟာကတော့အရေးကြီးတယ်ဘယ်ဟာကတော့ပုံမှန်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးတော့ခွဲခြားပြီးတော့ပြောတာမျိုးတွေဟာလည်းပဲဒါ context ဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့
ဘယ် context ကပို့ပြီးတော့အရေးကြီးတယ်ဘယ် context ကိုတော့ဥစားပေးလို့ရမယ်ဆိုတဲ့ဟာကို context ထဲမှာကိုပဲတဲတဲကွဲကွဲပုံမှာပဲပါလာတာတွေ့ရတယ်တဲ့ So to make any communication effective, we have to set the context. In other words, what is a setup, a situation in which I can speak to you so that you will able to register or remember better. For example, I want to say something in a playground or in a park or in a marketplace because the conditions are noisy but I can also say the same thing in the house at home. So there is nobody people around because it's so confidential. So the different context. So I can communicate the same message in a marketplace, in a classroom, or in a outside, or when you're traveling. So each context will affect how you communicate and how you understand. So setting the context is important in which I should communicate the message to intended audience or person. အခက်ဆုံးတရားနဲ့ဆက်သွယ်တဲ့နေရာမှာအခက်ဆုံးကဘာလဲဆိုရင်တဲ့အကြောင်းအရာကိုဘယ်လိုဖွင့်နှွှဲရမလဲဆိုတဲ့ဟာကအခက်ဆုံးသောအရာဖြစ်တယ်တဲ့မပတ်စံလို့ချင်းတဲ့တော့တခုံးနဲ့ပြောလို့မရပါတော့ဘာဖြစ်လို့ပတ်စံလို့ချင်းတာလဲဆိုတော့ရှင်းပြရသေးတယ်ဒီပတ်စံသုံးချမ်းအဖြစ်ဘယ်လိုအကျိုးရှိမလဲဆိုတာဆက်ပြီးတော့ပြောရသေးတယ်ဆိုအဲ့ဒါမျိုးအားလုံး context လို့ခေါ်အဲ့တော့ဒီ context ကိုအကြောင်းအရာကိုငါဘယ်လိုပြောမလဲဘယ်လိုရေးရမလဲဆိုတဲ့စဉ်းစားမှုကအရင်ခက်ခဲတဲ့အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ထီရောက်တဲ့ဆက်သွယ်ရေးမှာ context ကိုရွေးချယ်တတ်ခြင်းဟာပညာသားပါတယ်တစ်ဖက်မှာလည်းပဲ context ရွေးချယ်တတ်ဖို့တည်းလည်းပဲအင်မတန်မှခက်ခဲတာကိုတွေ့ရတယ်တဲ့ Okay, so here are some tips how to set the context. One is we always need to put ourselves in the shoes of the other. For example, I'm teaching now. If you want to see better, then you have to consider like you want to be a teacher too, as I'm speaking. So if I'm a teacher, how should I speak or how should I teach? So that's the meaning of you act like the speaker. So that you will be able to understand better. So another example, like a doctor treats a patient. So the doctor treats the patient as if he or she is in the shoes of as a patient. If I were to be a patient, how I should be treated. So this is called putting yourself in another person's shoes. အဲ့ဒါကြောင့်မို့အကြောင်းအရာကိုဘယ်လိုစပြီးတော့စဉ်းစားရမလဲဆိုရင်နံပါတ်1ကသူများကိုချင်းစာပါဗောနော်သူများရဲ့ဖဏကိုဝင်စီးကြည့်ပါဗောနော်သူတို့စီးတဲ့ဖဏကငါတော်ရဲ့လားဗောဒီလိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့ပြောချင်တာကတော့ငါပြောတဲ့ဟာတူကကိုသူတကယ်နားလည်ပါမလားဆိုပြီးတော့နားထောင်တဲ့သူဖက်ကိုချင်းစာပြီးတော့စဉ်းစားပြီးမှကိုကသူ့ကိုသတင်းစကားပေးတာကအကောင်းဆုံးသောအကြောင်းအရာကိုတည်ဆောက်ခြင်းဖြစ်တယ်တဲ့ငါပြောတာတော့သူကြားပါမလားသူကြားလောက်ပါမလားငါအတန်များတိုးသလားနော်တစ်ဖက်နော်ကိုစကားကိုနားထောင်ကြားနာမဲ့သူဖက်ကိုသွားဝင်ခံစားပြီးတော့သူ့အတွက်မကြားမှာဆိုရင်လည်းပဲအတန်ပူကြတာမျိုးသူ့အတွက်မရှင်းပါဆိုလို့ပို့ပြီးတော့ရှင်းရှင်းလင်းပြောတာမျိုးတွေလောက်ရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆိုရင်လိုပဲလုပ်ရစာရေးဆရာဆိုတော့ကျွန်တော်စာရေးငါစာအုပ်ဖတ်မဲ့သူကနားလည်ပါမလားငါစာအုပ်ဖတ်တဲ့လူကပညာမတက်တဲ့လူဆိုရင်နားလည်အောင်ငါဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာစဉ်းစားပြီးတော့ကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုးစာရေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါပြောချင်တာဖြစ်တယ် Okay. The next one is it's called the power dynamic. It means how two people should able to
somehow balance themselves. So that if one looks at a superior and there is an inferior, then there will be a problem. For example, this afternoon we visited a patient. The doctor explained to us the condition of the patient because the patient is suffering from some stomach problems and she may have probably cancer. So she explained to us as if she's also herself a patient. So it's like making people in the same wavelength. So when someone is like superior, you can look up to, like look at in history, like kings and queens. Kings and queens were the they are the highest power authority, and they could look down everybody, and they say these people do not know anything, and I'm the supreme authority. So when that happens, then it's difficult. That's why many countries they try to do democracy. In democracy, everybody is important, even if you are a responsibility. So they will try to make sure that you treat the other person as as important. So that's called power balance has if there is power imbalance, then there will be problem communicating. That's why you treat the other person just like I'm speaking and the other one is listening and speaking. Number 2ကတော့ level the power dynamic ဆိုတာကတော့ကိုယ့်ရဲ့ဟောပေါ့အတိတရားပေါ့နော်အတိတရားကိုတစ်ဖက်သူနဲ့တစ်ဖက်သူဖက်ကတစ်ဖက်ဟိုဖက်လူရဲ့အတိတရားနဲ့မျှတအောင်လုပ်ပါလို့ပြောချင်တာပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကိုကအတက်ကြီးပြောနေပြီးတော့ဟိုဘက်မှာဘာမှမသိမတတ်တဲ့ပုံစံနဲ့ကိုကသွားပြောတယ်ဆိုရင်သူ့အထင်သေးတာရောက်တယ်ဒါမှမဟုတ်သူ့ကိုတတ်သွားပြီးဆောက်ကားတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့တနည်းအားဖြင့်ပြောကိုကိုကာကွယ်တဲ့ပုံစံနဲ့ကိုဖက်ကလူကကိုလာမကြောနိုင်အောင်လုပ်တာမျိုးတွေဖြစ်သွားတတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အကောင်းဆုံးကတော့တဲ့ကိုကအကြောင်းအရာတစ်ခုမရှိဘဲနဲ့လူတယောက်ကိုဆက်သွယ်တယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ဆက်သွယ်တယ်ဆိုရင်တစ်ဖက်လူကတစ်မျိုးခံစားနိုင်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဖြစ်နိုင် contest ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုကျွန်တော်ဒီလိုတည်တယ်ဒီလိုရှိပါတယ်ကျွန်တော်လည်းဝင်မျှပါတယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့တစ်ဖက်လူပြောပြဆိုဝင်မျှတာကပိုကောင်းတယ်တဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့မစီမဆိုင်ကြီးသွားပြီးမှအကြောင်းအရာတစ်ခုကိုမတည်ဘဲနဲ့အလပတ်တလပတ်နဲ့တလဟောတော့ပြောနေရဆိုရင်တစ်ဖက်လူကိုထင်သေးရလဲရောက်နိုင်တယ်တဲ့ Okay. The next one is because if there is no proper context, people can be frightened. They will have anxiety. Oh my God, what is going to speak? I do not know. So there will be a lot of ambiguity. So that's why when suppose someone is frightened or anxious, you have to make the person comfortable so that he can listen to you. Otherwise, frightened or not willing to proper frame of mind, then the person will not receive well, because without proper context, it will create fear or anxiety or withdrawal. So I remember when you are young, we are frightened of a police station. We think that anytime any person goes to the police station, they will punish you, they will not talk to you because they are the authority of law and order. But now, after understanding, if you're not doing anything wrong, no police will apprehend you wrong. But if you're frightened, they do something like that. That's why if there is no context, there's nothing to fear, but there's no anxiousness. So context creating helps to
overcome fear or anxiousness? Number This is another 3 example. Okay, go ahead. Yes, sir. number 3 ကတော့ကြောက်လန့်မှုကိုဖြစ်ပေါ်စေနိုင်တဲ့အရာတွေကိုဖြေရှင်းဖို့လိုတာပေါ့နော်တခါကျရင်ကျွန်တော်ငယ်တော့ဆိုရင်6တာပေါ့နော်ဟိုမှာလူတွေက yes ခံသွားကြတယ်အဲ့လိုမျိုးပြီးတော့ yes ခံသွားတာကသွားပြီးတော့ဖမ်းခံတာလားတခါကျရင်ငိုနဲ့မြင်မြင်တိတ်ဟိုမှာဆရာဝန်လာနေရောဆိုဆရာဝန်ကပဲကိုယ်လူရစီလာထိုးနေတယ်လို့မျိုးအဲ့လိုမျိုးနဲ့ဟိုအကြောင်းအရာမပါဘဲနဲ့ငိုတာလေးနဲ့ပဲမိဘတွေကကျွန်တော်တို့ချင်းချောက်တာပေါ့နော်အကြောက်စိတ်တွင်းပေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့အကြောင်းအရာကြိုတင်မပါဘဲနဲ့လူတယောက်ကိုတရင်ချက်တဲ့တစ်ခုသွားပေးလိုက်ရင်တခါကျရင်ကြားတဲ့သူဖက်ကအလန့်တကြားဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်အလန့်တကြားတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်တို့ကတခြားလူတွေရဲ့စိုးရင်ပူပန်မှုဥပမာဆိုဒီနေ့မနေ့တော့ဟိုပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကပါကျွန်တော်တို့တက္ကသိုလ်ဝင်းထဲကိုရဲတွေလာတယ်လက်နဲ့လာတယ်ဘာမှကြိုတင်အကြောင်းကြားခြင်းမရှိဘဲနဲ့ဝန်ထမ်းရောက်လာတော့အဲ့မှာရှိတဲ့ကျွန်တော်တို့ဝန်ထမ်းတွေလန့်သွားတာပေါ့နော်လက်နဲ့ကြီးနေဆိုတော့ဒါမဲ့ကြိုတင်လာမယ်လားစစ်စစ်မယ်အဲ့စင်လာစစ်မယ်လို့ပြောရင်တော့ဒီမျိုးပေါ့အဲ့ဒီခေတ်ကတော့ကြိုတင်ပြောလဲလုံငယ်တွေထွက်ပြေးမှာဆိုလို့လည်းဖြစ်နိုင်တာပေါ့နော်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရုံးမှာအဲ့စင်တိုင်ထားတာရှိရဲလုံငယ်တွေရှိပါတယ်အဲ့တော့လုံငယ်တွေကတွေ့ရတယ်လာတာပေါ့နော်ဒါနောက်မှရက်ကိုချိုးရမှုကမင်းလာလေးပုံမှန်ဖြစ်တယ်ဆိုရပါတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောပြတဲ့ခါကျမှသူတို့ရဲ့ကြောက်စိတ်ကပျောက်သွားတယ်ပြောပါတယ်အဲ့တော့ရေးကြည့်တာကကြိုတင်ပြီးတော့အကြောင်းအရာကိုတည်ထားမယ်ဆိုရင်တဲ့သတင်းစကားကိုကြားနာလက်ခံတဲ့သူရဲ့ဝေးဆိုရင်ပူပန်မှုတွေမသေးချမ်းမြေရမှုတွေကြောက်လန့်မှုတွေကိုဖယ်ထုတ်ပေးပြီးသားဖြစ်တယ်တဲ့နောက်ပြီးတော့လည်းပဲဒီဆက်သွယ်ရေးဟာလည်းပဲအကျိုးရှိလာတယ်တဲ့ Okay. The next one is proactively answer their questions. It means when people do not understand you, they might ask questions using like 5 W's, if you remember, who, what, when. So even if they do not ask, you have to explain already those questions. What they might ask you. Suppose they ask you, you answer. If they do not ask, you have to expect some question ahead of time, then already you explain to them, so that they will be able to understand. For example, a boss in an office tries to call an employee and tells him that you are insincere. Then the employee will tell the boss, how did you know that I am insincere? Can you justify? Can you give reason? So then the boss has to explain, I came to know you are insincere because of these factors, like 1, 2, 3, 4, 5, and explain the situation when he was insincere or you were cheating, or therefore you are confident to tell him that he's insincere. Otherwise, the employee will ask the boss, you're just accusing me without any fact, without any substance. So that's why one way to do is, when we communicate, when we have a proper context, we provide answers for their question, which they may ask, they may not ask. So when there is a proper context, people will be able to understand the message better. So one way to do is answer the questions of people who may ask, who may not ask. In short, you have to anticipate those questions which might be asked by the person involved. normally ကတော့ဟိုပြောလိုက်တဲ့
အကြောင်းအရာပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့နားထောင်တဲ့သူဖက်ကမေးလာတဲ့မေးခွန်းတွေကိုအပြုသဘောဆန်စွာနဲ့ဖြေကြားပေးဖို့လိုအပ်တယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီအကြောင်းအရာတစ်ခုကိုတည်ပြီးတော့ကိုကတခြားသူတွေကိုဆက်သွယ်တယ်ဟောပြောတယ်ပြောကြားရတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာနားထောင်တဲ့သူဖက်ကကိုပြောတဲ့အကြောင်းအရာကိုအခြေခံပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့သူတို့လည်းပဲစဉ်းစားတာပေါ့နော်အော်ဒီယာသူဆိုဘာဆိုလိုတာအော်ဒီလိုဆိုလိုတာလားဒါဆိုရင်ဒီလိုဆိုဘယ်လိုဖြစ်နိုင်မလဲဆိုပြီးတော့သူတို့ဟာလည်းသူတို့တွေးပြီးတော့ကိုပြောတဲ့အကြောင်းအရာပေါ်မှာသူတို့လည်းရည်စည်းမျောသွားပြီးတော့နားထောင်တယ်စဉ်းစားတယ်နောက်ဆုံးသူတို့မှာမေးစရာရှိလာနိုင်တယ်ကဲခင်ဗျားတို့ဗာများမေးစရာရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာဒီပြောတဲ့အခါမှာသူတို့ဖက်ကမေးလာတဲ့မေးခွန်းတွေရှိတယ်ဆိုရင်တဲ့သူတို့ကိုအပြုသဘောဆန်ဆန်ဖြေပေးဖို့လိုအပ်တယ်တဲ့ဖက်မှာလည်းပဲပြောတဲ့သူဖက်ကငါဒီအကြောင်းအရာကိုပြောတဲ့အတွက်နားထောင်တဲ့သူဖက်ကငါ့ကိုဒီလိုမျိုးမေးခွန်းတွေမေးလာရင်ငါဘယ်လိုဖြေရမလဲဆိုတဲ့ဟာလည်းပဲကြိုတင်စဉ်းစားပြင်ဆင်ထားဖို့လိုအပ်တယ်တဲ့ So these 4 points as a tips can help you as I'm trying to recap. Putting oneself in the shoes of the other person. Second one is the power dynamic, how to make more or less people should be in the same wavelength, the same level when speaking or communicating. The third is answer, especially people may have fear or anxiety. So that has to be addressed. And number 4, answer people's questions, whether they ask or they do not ask. That means you have to answer their doubts ahead of time so that there is no ambiguity or any room for miscommunication. Those are the 4 tips how to create context. Okay, so one way to do is, so use those 4 tips when you next time you talk to people, either you talk to wife or husband or children or friend or colleague or even a stranger or in a traveling or in an office. So, and look at how your conversation has changed. So from tomorrow, you can make those 4 points every time you are trying to communicate unconsciously or consciously. So you act your own like a PR, you promote yourself. So you communicate better. So, and how, then look at how they are receiving your message. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဖက်ကနောက်တော့စဉ်းစားဖို့လိုတာကိုကတခြားသူတယောက်စီမှာတည်င်းစကားပေးဖို့ဆက်သွယ်ဖို့အကြောင်းအရာရှိလာပြီဆိုရင်ဘယ်လိုမျိုးပုံစံနဲ့သူတို့ဆက်သွယ်မလဲဆိုတာစဉ်းစားဖို့လိုတယ်တဲ့ဆိုတာတော့ဘယ်လိုမျိုးအကြောင်းအရာကိုခြေခံပြီးတော့သူ့ဆက်သွယ်မလဲသူ့ဖက်ကကိုယ်ဆက်သွယ်တဲ့အကြောင်းအရာပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးမတူညီတဲ့ဆွေးနွေးမှုတွေပြန်ပြီးတော့မေးလာနိုင်မလဲဆိုတာကိုလည်းပဲစဉ်းစားဖို့လိုအပ်တယ်တဲ့ Okay, so နံပါတ်1ခုနလေးဆရာနံပါတ်1ခေါင်းစဉ်လေးမကူးလိုက်ရလို့နံပါတ်1ကဟိုဘက်ရှိလား မဟုတ်လေအခုဒီမှာ၄ချက်ပြီးတဲ့ခါမှာနံပါတ်1ခေါင်းစဉ်လေးမကူးလိုက်ရ နံပါတ်1ကတော့သူများဘဝထဲမှာဝင်ကိုချင်းစာ ဟုတ်တယ်ညခေါင်းစဉ်အင်္ဂလိပ်လိုခေါင်းစဉ်မကူးလိုက်ရလို့ Father, can you go back to the first try to put in others shoes? He wants to copy he want to write down the title. Okay, sure. Hope those 4 points are clear to them. Can you please ask them how to create better context following those 4 points? Did they understand the situation in each of them? အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နားလည်ကြရလားခုပြောနေတဲ့ဟာတွေ နားလည်ပါတယ်ဆရာဟုတ်
We are clear. Okay, that's good. Yes. Okay. ဒီဆက်စကားပြောတော့မှသူ့ဘာဖြစ်လို့ချစ်ရလဲဆိုတော့ context ပြောတာလည်းပဲနော် Okay, are you done? I told them Yes, yes, yes sir. please go to number 2 father. Okay. Yes, what did you say, sir? Yeah, regarding context, even when we were before we get married, we have to say why I love you, why I love you. So why I love you is part of context, I told them. Okay. So That's that why the girl will accept my love, so that the girl will accept my proposal. So this is context. Why is the context? okay, that's a good example. But remember, when you marry the same girl, then they'll try to remind you, oh, when before marriage you were so kind, so caring, so committed. Now after marriage, things have changed. So they will remind, especially when things do not go together, or when there is some conflict or misunderstanding, the girl will remind you, oh, those days you were so kind, so hardworking, but after marriage, did the context change? Because in human relationship, when people live together, the experience, the context is different. When people do not live together, the context is different. Let me give an example. I knew two men, they were quite good friends. They came to different provinces, but they were working in the same organization. So they're very caring, very supporting, talking and all. But there, it so happened, both of them were appointed in one place. So when they were appointed in the same place, same office, so they're fighting. So at a distance, they're good friends. When they live together, they work in the same place, then they had lots of misunderstanding. So that's this example is for actually we're going to discuss next slides about physical context. So it can also happen for married people. So when you are not married, not living together in the same house, it's different. But you got married and live in the same house, then the way you relate, the way you talk, the way you spend, it changes. တည်ရနော်မယူခင်တော့ကတော့မျိုးစုံပေါ့ချစ်တယ်ဗာငယ်ကွီးကမျိုးစုံပြောပြီးမှယူလဲယူပြောအတူနေပြီဆိုတော့ကတော့ကစားလေးတွေဖြစ်လာတယ်နားလည်မှုတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဒီစားဘွားတော့ context ကတော့တစ်မျိုးပေါ့နော်အိမ်ထောင်ကြပြီးတော့လက်ထပ်ပြပြီးတဲ့အခါမှာ context ကတစ်မျိုးဖြစ်လာတယ်တဲ့အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးကြရင်မင်းကောကြိုက်တော့ကတော့အလိုလိုက်ပါမယ်ဝယ်ပေးပါမယ်ဗာငယ်ကူကကတိပေးတယ်မင်းလည်းငါလည်းရလဲရအောင်နေရာငါမကျင်တာတော့ဘူးလို့ချမ်းဝင်ပြီးတော့ဘူးဆိုတာမျိုးတွေဖြစ်လာ context ကပြောင်းသွားနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပဲဖိလစ်နာတခုမှာအဖွဲ့အစည်းတခုပဲဒါမဲ့ဝန်ထမ်းတွေယောက်ကမျိုးမတူညီတဲ့မျိုးတစ်ခုစီမှာလုပ်ကြတော့အဲ့တော့ကတော့သူတို့ချင်းချင်းခင်တယ်ဖုန်းဆက်စကားပြောကူညီတော့ကူညီကြတယ်ဒါမဲ့တစ်ချိန်မှာတော့အဲ့ဝန်ထမ်းနှစ်ယောက်စလုံးကတနေရာထဲမှာအတူတူထားတာဝန်ပေးတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဝန်ထမ်းနှစ်ယောက်ကရံဖြစ်ကြတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဝေးမှာနေတဲ့ချိန်မှာ context ကတစ်မျိုးအနီးကနေအတူတူနေတဲ့ context ကတစ်မျိုးဖြစ်တယ်တဲ့ Okay, those previous 4 points were tips how to create context. Now we discuss the 4 types of context that we may encounter. The first one is physical context. Second is temporal context. The third one is socio-psychological context. And the fourth one is cultural context. Then we discuss each of them one by one. ဒီဆက်သွယ်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အ내ပြန်ဆိုခြင်းနဲ့အတိပ္ပယ်
အရေးပဲပြန်ဆိုခုတွေကိုဘာခေါ်မလဲဆိုတော့တလွဲဖြစ်ပေါ်စေတဲ့ချက်လက်တွေကတော့၄ချက်ရှိတယ်နံပါတ်1က physical ဒီတရားနဲ့တရားခန္ဓာကိုယ်ပိုင်းဆိုင်ရာနံပါတ်2က temporal is temporal ကဒေါသနံပါတ်3က socio psychological လူမှုစိတ်သက်ဆိုင်ရာပေါ့နော်နံပါတ်4ကတော့ cultural context ဟိုယဉ်ကျေးမှုဆိုင်ရာအကြောင်းအရာအဲ့ဒီ၄ခုကဒီဆက်တွေချင်းရဲ့အနက်ပြန်ဆိုမှုပေါ်မှာတလွဲဖြစ်ပေါ်စေနိုင်တဲ့အချက်လက်တွေဖြစ်ပါတယ် Okay. Yeah, Let's number discuss 2. လာလိမ့် temporal. I'll explain them. လာလိမ့်မယ်ခါလေးနော် Okay. number 2 is temporal right Yes. the temporal I'll is explain them one by one. Yes. okay သိစေရှင်းပြမယ်တဲ့ဆရာမနော် Oh, okay. Yeah. Okay, let's discuss our physical context. It's very easy to understand. Physical context is the location, the place, physical place, even the time of the day, the noise level around, when the weather conditions. So all those factors will affect the communication. physical context ဆိုတာကနေရာအကြောင်းအရာပေါ့နော်နေရာအကြောင်းအရာလို့ပြောတဲ့အခါမှာကိုယ်ကဘယ်မှာနေရလဲအဲ့နေတဲ့အချိန်မှာကိုယ်နေတဲ့နေရာမှာကိုယ်နေနေတဲ့အချိန်မှာဖြစ်ပေါ်အတန်ဆူညံမှုတွေအော်ဟီမှုတွေဒေါသတွေမောဟတွေမေတ္တာတရားတွေဒါတွေအားလုံးကို physical context လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့။ယာတိဥတုတွေပေါ့နော်နေပူတယ်မိုးရွာတယ်ချမ်းတယ်အေးတယ်ဒါတွေအားလုံးပါတာနော် physical context ဆိုတာက Let's take an example. Two lovers, where a young boy and a young girl, they're in love, they're dating and all. Sometimes they go to the park, so they can talk freely because park is open space. There are no people around. When they talk, nobody can hear them. But when they are in the midst of other people, they will talk differently. They will behave differently. They will talk differently because there are others are around. But when they are not there, they will talk differently. They communicate differently because of the physical setup. If they're in a park, when there are no people, they can talk differently. But when they are in a market or they are in a family where other people are around, they will talk differently because of the physical difference. So physical space. တကယ်ချင်းနှစ်ယောက်ကဘီယာဆိုင်သွားတာပေါ့နော်ဘီယာဆိုင်သွားတဲ့ခါကျတော့ဘီယာဆိုင်မှာလူအများကြီးရှိတဲ့နေရာမှာသူတို့ဘီယာတောက်တယ်ဆိုရင်သူတို့နှစ်ယောက်ပြောတဲ့အကြောင်းအရာကတစ်မျိုးပေါ့နော်ဘာလို့အများလူများရှိနေတဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်လူအများကြားသိတဲ့အကြောင်းအရာကိုခြေခံပြီးသူတို့ကပြောတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီတကယ်ချင်းနှစ်ယောက်ပဲအခန်းထဲမှာရုံခန်းထဲမှာနှစ်ယောက်တည်းရှိတယ်ဆိုရင်သူတို့ပြောတဲ့အကြောင်းအရာကတစ်မျိုးတခြားဖြစ်သွားတယ်တဲ့အဲ့တော့တခါကြရင်ကိုရောက်နေတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုရောက်နေတဲ့နေရာခြေနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ context ဆိုတဲ့ဟာလည်းပဲအပြောင်းလဲရှိသွားနိုင်တယ်တဲ့ Okay, so physical context can be a classroom, a public park, an office, a restaurant, a home, inside the building or outside the building. It can be in the morning or the evening. It can be anything that physical environment. အဲ့တော့ physical context ဆိုတာကတော့ခန္ဓာအကြောင်းအရာစောက်ဥပိုင်းဆိုင်ရာအကြောင်းအရာဆိုတာကတော့စာသင်ခန်းလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ရုံးခန်းလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပန်းဆိုင်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်စားတော့ဆိုင်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အိမ်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါအားလုံးက physical context လို့ခေါ်ပါတယ်တဲ့ Let's take another example. You eat home cooked food because your wife or mother or somebody, a family member cooks. So you can freely criticize. You can say, oh, this the food is too good or bad, or you eat like more. But if you are a guest in somebody's house, you cannot criticize. You cannot throw the food. You cannot say it is not good. Sometimes you want to eat more, but you don't want to eat because there are others. You are just a guest. But if you are at home, in your own home, it's cooked by your wife or mother or a family member, you can say anything.
So because of the two different places, one place it is your own home, the other place is you are just a guest. So you talk, you communicate differently because of the physical condition. အဲ့တော့ခုနကိုရောက်နေတဲ့ကိုရှိနေတဲ့နေရာရှင်နေပုံတည်ပြီးတော့ဆွေးနွေးတဲ့အကြောင်းအရာတွေဒါလည်းပဲပြောတဲ့အကြောင်းအရာတွေဟာလည်းပဲကွဲပြားသွားတယ်တဲ့ Another example, I knew this example some years ago. There was no internet and there was a family. The mother was the news reader in a television, and when every time she read news, because she had lots of makeup, she had a nice dress and the lights, she looked very cheerful, very smiling and very presentable in the television. So, but when the mother comes home after the work, she's so angry, the child, and doesn't smile, very rude sometimes, she's impatient. So one day the child asked the mom, when I see you in the television, when you're reading newspaper, you look so presentable, so charming, so smiling. But when you come at home, you're not, you're always angry, you are finding fault with me, with everybody. The mother said, that is work, I'm paid there, so I have to be professional. Then the child said, do you want me to also pay you so that you can smile at home? Look at the child's observation. The physical reality at home, how the mother does not smile or for some reason, but in the workplace, she's presentable, she's very smiling, she's very pleasant, very sorry, very professional. ဆရာဆော့ပါကြားလိုက်တယ်ဆရာမတချို့ဘာသာပြန်ပြပါလား Okay, let's go. Okay okay yes yeah ဒီမှာဖုန်းနဲ့ဆိုပြတ်တော့ပဲဆရာ yeah Okay, let's continue. yes continue carry on Okay, so especially we also, when you talk about physical condition, we also look into the temperature, the weather conditions. So even where we are, where we there. So physically, you have to make sure that if it's very cold, it's very extremely hard, too difficult to talk. So that's why sometimes you have to be careful what environment we are in. So anyway, we talk about that. So this exactly happens for the sake of a job interview. Let's take an example. So a young man goes to an office for employment. So he has to appear the job interview. And normally job interviews are conducted in office, in a building. Suppose the manager, the hiring authority will say, we will conduct the job interview in a park. So, but he has no choice. He has no choice to but go through the interview in a park. So when he's in a park, so he may be a little uneasy, may not feel at home to speak because there are other people. But if he's in the office, it's like formal, there's a table and chair, there's nobody listening. So the person will be able to speak well. So the way it is communicated in a park, the interview, and the way it is communicated in an office is different. So physical context is to be taken into consideration. တခါလေကျရင် interview လုပ်တာတောင်းမှဟိုပန်းချန်ထဲမှာဝန်ထောက် interview လုပ်တာနဲ့လုပ်ငန်းခွင်ထဲမှာရုံးခန်းထဲမှာ interview လုပ်တာနဲ့ကကွာတယ်ပေါ့နော်ဥပမာပန်းချန်ထဲမှာနေပူကျဲတဲ့ထဲမှာလူတယောက်ကိုအလုပ်ခန့်မှု interview လုပ်ရဆိုရင်နေရာလည်းပူတယ်အဲ့လိုမျိုးစုံနဲ့ကြီးပြီးတော့ဖြည့်တဲ့လူကလည်းပဲတမျိုးဖြည့်နိုင်တယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့ရုံးခန်းထဲမှာအဲကောင်းနဲ့ဗာနဲ့တေချာထိုင်ပြီးတော့လေးဆက်တွေနဲ့သူ့ကိုထိုင်ခါပြီးတော့ interview ဖြည့်တယ်ဆိုရင်သူပြောတဲ့ဟာလည်းတမျိုးဖြည့်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ
Okay, physical let's context select- ရဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့လူတွေရဲ့ feeling ကလည်းတစ်မျိုးပြောင်းသွားတယ်ဥပမာဘာကြောင့်လဲမှာသူ့ကို interview လုပ်ရသူသူတို့ကငါတိတ်အရင်မထပါဘူးထင်တာပဲလို့ interview လာဖြစ်လို့ခံစားနိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်ရုံးခန်းထဲမှာတည်တည်ချာစပွဲထိုင်ခင်လုပ်ပြီးမှ interview တော့သူတို့ကငါ့ကိုဒီလေးဆက်ဆက်နဲ့ဆက်ဆံပါတယ်ဆိုတာမျိုးတွေဖြစ်နိုင်တယ်ဗောနော် Okay, the next one is your temporal context. So the first one is physical context. The second type of context is a temporal context. What does it mean? It means people try to interpret based on their experiences. So, like you have made a mistake in the past, then that mistake helps you how to be careful in the next time. So people act differently, speak differently. That's why in English there is a saying, once bitten, twice scared. What does it mean? So when I was learning motorcycle, I fell twice or thrice because I did not know how to modulate the speed, looking on the road, the turning points, where to slow down, because I was just learning. But because I fell down 2-3 times, the next time I'm careful because of my experience. So that's what happens. We try to communicate based on our experience. လူနှစ်ယောက်ကနေတိုင်းဒါမှလူအုပ်စုတစ်ခုကနေတိုင်းတူတူလမ်းလျှောက်ထွက်ကြတယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ယဉ်နှိမှုကတစ်မျိုးဖြစ်သွားတာဗောနော်ဖြစ်သွားတဲ့အတွက်သူတို့ရဲ့ပြောဆိုဆက်ဆံပုံကလည်းပဲတစ်မျိုးဖြစ်သွားတာဗောနော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီ temporal context ဆိုတာကတော့ temporal ဆိုတာကတော့ဘာခေါ်မလဲဆိုတော့temporal ဆိုတာကတော့ဒီအရင်ကတွေ့ကြုံကိုခြေခံပြီးမှလူတွေချင်းမျှော်လင့်တဲ့ဟာကိုပြောချင်တာဖြစ်တယ်ပြောချင်တာကတော့သူနဲ့ကိုယ်နဲ့ခင်နေကြဆိုရင်ခင်နေတည်တယ်ရင်းနှီးတယ်ဆိုရင်တော့တခါကျရင်သူ့ကိုခင်တဲ့အတွက်သူ့ကိုတခါကျရင်ဟဲ့အောင်မင်းဆိုပြီးဆဲလိုက်ရင်လည်းပဲဟိုဘက်လူကစိတ်မဆိုးဘူးပေါ့နော်ကိုယ်ကိုဆဲနေပဲစိတ်မဆိုးဘူးဘာလို့ခင်နေရတဲ့လူဖြစ်တဲ့အတွက်သုံးနေတဲ့စကလုံးအရာကရင်းနှီးတဲ့ဟာဖြစ်သွားတာနော်ကျွန်တော်တို့ချင်းချင်းတခါကျရင်ဟဲ့အောင်လာခဲ့စမ်းလိုမျိုးတခါကျရင်လည်းပဲဆရာကြီးချင်းချင်းပဲသူ့ကိုဆရာကြီးလို့ခေါ်တယ်ဟိုမသိရလို့ဆရာကြီးတော့ခေါ်ရင်တော့ငါဆော်ကားလာလားဒါမှထင်သေးတာလားမျိုးဖြစ်နေအဲ့တော့ခင်နေပြီးသားရင်ကလေးခင်နေပြီးသားချင်းချင်းကတော့ပြောဆိုဆက်ဆံမှုရဲ့ဟိုအရှင်ဝါကမတူဘောတော့မှကျွန်တော်တို့ရှိဆိုရင်အဲ့မင်းမူးပြန်ပြီလားအဲ့မင်းကတောက်ပြန်ပြီလားမင်းကမူးတဲ့အတန်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးချင်းချင်းပြောရခင်တဲ့တူချင်းချင်းမှာတော့ဒါပြဿနာမရှိဘောနော်အဲ့ဒါကို temporal context လို့ခေါ်တာ Okay. The next one is the social context. So what does it mean? Social context means any situation when people try to communicate through interpersonal and individual behavior take place. For example, I am the only child in the family. So because I'm the only child, how I deal with my parents, with the family members is different. But if I have siblings, I have my brothers and sisters. I'm not the only one. I have 4 or 5 of them. So how I talk, how I do my things, it's different because in the first place, if the only child, how the child communicates, how the parents communicate with the child is different. But in the second case, there are many, not only one child, there are many other children. So parents
talk differently, the needs differently. So that's called social context. So also social context, because of the practice, the condition different. Look at also another example. If you are following the British style of driving, you need to drive in the left side, but Americans will drive at in the right side. Or in most of the Asian countries, people eat with hand. But if you are in Europe or America or any other culture, people don't eat with hand. They have to eat with a spoon and fork. So a person who was not used to eat with a spoon and fork, in the beginning he may find very difficult. Oh my God, I'm not used to eat. He or she will struggle. But or an European or American sees someone is eating with the hand, for him it is unacceptable because of the social context. Kuna Yes, kuna please. kuna temporal context ဆိုတာကမြန်မာလိုကတော့ယာယီ temporal ဆိုတာယာယီပေါ့နော်ယာယီအကြောင်းအရာလို့သတ်မှတ်ထားပါမယ်နော်ယာယီအကြောင်းအရာအဲ့ဒါက temporal context မြန်မာလိုကတော့နံပါတ်3က social context so social context ဆိုတာလူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်သောအကြောင်းအရာပေါ့နော်လူမှုရေးပတ်သက်သောအကြောင်းအရာဆိုတာကတော့လမ်းပြီးဈေးအောင်တဲ့မိသားစုကတော့ဒီအလုံးမှာရှိတဲ့လူတိုင်းနဲ့တည်တာပေါ့နော်ဖြစ်လာတဲ့ဟိုမှာတော့ဤတာမယ်နဲ့တူလာပြီးတော့ပြောလို့ရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ယုံတဲ့လူကတော့ဒီအလုံးတည်ချင်မှတည်မှာရက်ွက်တစ်ခုလုံးတည်ချင်မှတည်မယ်အဲ့တော့ယုံတဲ့လူကတော့ယုံမှရှိတဲ့အရာရှိအမှုထားတွေနဲ့သူကတည်လိမ့်မယ်နော်အဲ့တော့ဒီကျောင်းသားဆိုလည်းပဲကျောင်းဆရာတွေသူတငယ်ချင်းတွေအတန်းဝမ်းတွေနဲ့တည်လိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီလူမှုရေးဆိုင်ရာအကြောင်းအရာဆိုတာကတော့ကိုယ့်ရဲ့ဒါမှမဟုတ်ကိုမိသားစုရဲ့ပေါင်းသက်ဆက်ဆံတဲ့လူမှုရေးအခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့တည်တဲ့လူတွေကျွန်တော်တို့နဲ့ခင်တဲ့လူတွေကလည်းပဲကွဲပြားသွားတာတွေ့ရတယ်တဲ့ဥပမာကျွန်တော်ဆိုရင်ကဲလစ်ဆရာတော်ကြီးနဲ့ရင်းနှီးတယ်ဆိုရင်းနှီးတဲ့အတွက်ဆရာတော်ဆိုတာမျိုးဆရာတော်ဆိုတာပုဂ္ဂိုလ်တွေဘယ်လိုဆက်ဆံစကားပြောရတယ်ကျွန်တော်သားသမီးနားလဲတယ်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့ဒါပေမဲ့ရိုးလူတွေကတော့ဆရာတော်ဆိုတာလည်းမသိဘူးဆရာတော်ဆိုရင်လည်းဘယ်လိုပြောမလဲမသိဘူးအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့နော်အဲ့လိုကွဲပြားသွားတာပေါ့နော်တစ်ဖက်မှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ကဈေးတယ်မဟုတ်တဲ့ခါကျတော့ဈေးစကားဘန်းစကားတွေမပြောတတ်ပေမဲ့ဈေးရောင်းစားနေတဲ့ဈေးရောင်းတဲ့ဈေးတွေကြတော့သူတို့နေ့စဉ်အတုံးလုံးသူတို့ရဲ့နေ့စဉ်ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့လိုက်လျောညီထွေတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုသူတို့ကပြောတတ်ဆိုတတ်ကြတာပေါ့နော်အဲ့တော့ social context ကတော့လူတွေမှုအစင်တန်ဘောရတည်မှုပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဝဲပြတာကိုတွေ့ရတယ်တဲ့အဲ့ဒီမှာသူတို့ရဲ့အကျင့်သူတို့ရဲ့စိတ်ဓာတ်တွေလည်းပဲကွဲပြားသွားတာကိုတွေ့ရတယ်တဲ့ The next one also continue the same. People able to always to know want to know social social context, especially when people are in a new place, and they will able to observe and they will study for a while, and then they will able to accommodate themselves well, especially in a new place, new people, the new practice or customs have to be studied or respected. For example, I am in your country and I'm new place, and so I need to be careful of how I talk, how I behave, how I interact, because that's why it can happen. Can you say again, Father? Your voices were
echoed, so I could not get it.